Kia ora, nō reira mōrena kia koutou katoa. Um, welcome to my first video, Te Matatau o Te Reo Māori, uh, the ABCs of Te Reo Māori. Um, let's get into the kōrero. Um, we will start with the oro puare. Oro puare. Use your hands. Um, breathe in, whakangā. A, E, I, O, U. The open sounds. Whakangā. A, E, I, O, U. Ara. A, E, I, O, U. Oro, puare. Okay, let's change. Oro puare poto. The short ones. Oro puare poto. Whakangā. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Oro puare poto. Um, all together from the top. Oro puare. A, E, I, O, U. Oro puare poto. A, E, I, O, U. Whakangā. A, E, I, O, U. Ka pai whanau. Ko ēnei ngā A, aku, au, ana, āporo, āpōpō. E. Ēnei, ēnā, ērā, ehara, ētahi. I. Īnia, Ītari, Īhipia, Īngoa, Īnanga. O. Ōku, ōu, ōna, ōtautahi, Ōtepoti. U. Ōkui, ūkura, ūkaipo, ūpoko, ūenuku. A, E, I, O, U. Oro puare. Kupa o pu, oro puare poto. A. Ai, ake, ako, ata, ana. E. Ehia, ehoa, eke, ea, emimi. I. Io, iu, ika, Īnai, īnāpo, oho, oko, ono, oma, ope. U, ua, uku, uaua, umu, uri. A, E, I, O, U. Oropuare, poto. Nō reira e te whānau, ngā mihi nui ki a koutou katoa, kia ka ki te kōrero Māori, ai te pō, haumi e, hui e, tāki e.